the king, there is still a son of Jonathan. He is laying in both feet. Where is he? The king asked. Ziba answered, he is at the house of Maki, the son of Amiel in Lodebar. Verse 5. So King David had him brought from Lodebar, from the house of Maki, son of Amiel. When Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, Mephibosheth, at your service, he replied. Don't be afraid, David said to him, for I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table. Mephibosheth bowed down and said, what is your servant that you should not taste a dead dog like me? Then the king summoned Ziba, Saul's steward, and said to him, I have given your master's grandson everything that belongs to Saul and his family. You and your sons and your servants are to farm the land for him and bring in the crops, so that the master's grandson may be provided for. And Mephibosheth, grandson of your master, yes, will always eat at my table. God bless you. God bless you. Ungabudlala phansi for now. Lento ethethwa umphathi ye-revival esasinayo ngo-2002 eBizana kwilali yaseNhlakwe Nyanisile. Sasihamba ngentente ngoko. So kulamvuselelo ngiyithethe khona ke lento unomntana wakhe owemka ngo-1980 utsho ngo-2002 zangaphila kuye. Sabuza uba wayaphi ukuthi wayephume eyofuna umsebenzi. It was after 20 years ngobone zangaphila kuye. Sabuza igama lakhe, wathi igama lakhe nguNomazwe. Samkhwaze ekuseni ngomvulo. Sathi moyingcwela simazi phakhoyo, but wena uyamazi uyafuna ekhaya. Samkhwaza Monday, ngolwesithathu wafika abantu belali behamba nalo sisi okhangela elikhaya. Xa evela nomama wakhe wayesengasamazi kakuhle. Uthi uve ekhwazwa umama wakhe. Wayegqibele 1980 waphatshinto zakhe waphocuka phela khona. Wanavigate indlela kulelo khaya. Wabe uyafumaneka. So namhlanje khona into zakhe esazikhangela and sawukhwaza namhlanje kwembuzo. Sawukhwaza namhlanje. Yeah, it was a period of 20 years, 1980 to 2002. Some Kwaza Monday, by Wednesday wayefikile. Wena sawukhwaza namhlanje abanye uthi befika endlini ufike seyisenzekile. Abanye bawuthi ufike kwispace impilo ibe seyitshintshile egameni leNkosi yaseNazaretha. Ngicela ke lathi kuye kwincwadi ka2 Samuel chapter 21. Avenged. During the reign of David, there was a famine for 3 successive years. So David sought the face of the Lord. The Lord said, it is not account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the Gibeonites to death. Verse 2. The king summoned Gibeonites and spoke to them. Now the Gibeonites were not part of Israel, but were survivors of the Amorites. The Israelites had sworn to spare them, but Saul, in his zeal for Israel and Judah, had tried to annihilate them. Verse 3. David asked the Gibeonites, what shall I do for you? How shall I make atonement
atonement so that you will bless the Lord's inheritance. Verse 4. The Gibeonites answered him, we have no right to demand silver or gold from Saul or his family, nor do we have the right to put anyone in Israel to death. What do you want me to do for you? David asked. They answered the king, as for the man who destroyed us and plotted against us so that we have been decimated and have no place anywhere in Israel, let 7 of his male descendants be given to us to be killed and their bodies exposed before the Lord at Gibeah of Saul, the Lord's chosen one. So the king said, I will give them to you. Verse 7. The king spared Mephibosheth, son of Jonathan, the son of Saul, because of the oath before the Lord between David and Jonathan, son of Saul. He spared. The king spared Mephibosheth. No Jonathan. Sorry, no Mephibosheth. The son of Jonathan. The son of Saul. Because of the oath before the Lord between David and Jonathan, son of Saul. Amen. Amen. Ndithanda ke uqala ngohlobo ukuze empilweni ukwazi ukulenza ixesha uphumelele and uphile ixesha elide uyanyanzeleka uba womelele be strong and ube nestamina ngoba uhambo lwempilo lude futhi phakathi linomlo. So uyanyanzeleka ube strong physically, ube strong spiritually, ube strong emotionally. Because uyawunikezela ngenxa yokuba ungekho strong emotionally kanti unikezele xa selizinto zizakwenzeka. Sometimes uyakwazi ukukhutshekiswa ngabantu uThixo impumelelo yakho ayiqhoshele kubo. Uphoxwe ngabo uthi ngoba awukho strong uyakhawuleza uncama. Kanti yona weakness le umtyholi yawo lokubamba ngayo. IBhayibhile kwincwadi yeProverbs ithi when you collapse or when you faint when you are under pressure, it is because you have a little strength. Awunamandla. Mandla akho man. Xa uphansi kwe-pressure if uya faint or you collapse, because the pressure I can promise you iyawuloko ikhona. Especially about umuntu wevision. Umuntu wevision something bangaba impumelelo yakho izaba smooth. Ebomini kuyaliwa. Sikhona imfazwe ekufuneka ujongene naso. Kukho abantu ekufuneka ujongene nabo. Nkosi Solomon isikelele. Now apha sifunda khona iBhayibhile ithi kwincwadi leyo kaSamuel chapter number 21 siqale khona kwakukhona indlala ngexesha apho David ayikumkani khona. Bhayibhile ithi le ndlala yaqhubekeka iminyaka emithathu elandelanayo kulanjwa. Yayindlala eyayiserious. uDavid ithi wafuna ubuso bukaThixo ngoba le ndlala yayingaphezu kwakhe. Eyikumkani phethe isizwe sakhe sokola for 3 years. IBhayibhile ayithetha for 3 successive years. Iminyaka yalandelelana isimo siyi-1. Akho ngitshintshayo. Kuyathandazwa kwenziwa i-declarations akho ingenziwayo but ayiqhawuki le nto. Ayiqhawuki le nto. Abantu bokuqala namhlanje endifuna uthetha kubo abathi every year uzibhaqa ephinde indlela ebekhe wayahamba. Fumanisa uba le nto bentima ndigqithile kuyo kodwa xa ndiphinda ndijonga hayi mani le nto yenzekayo kudala isenzeka. Yenzeka. IBhayibhile ithi uDavide wakhangela ubuso bukaThixo. Ufuna ukuthi uThixo wenkhwanisha kuThixo uba Thixo why ukhona isimo esinje singapheliyo. uThixo wamphendula after 3 years wathi le nto yenzekayo ingenxa kaSawuli
uSawule wabulala isizwe samaGibeonites. AmaGibeon wabulala wona. AmaGibeonites ayengeso sizwe, ayengengosirayeli. Ithi lesixhosa yayingama ongqolo. Labantu abeza bazokwakha ubuhlobo noSirayeli, ecela usefu uSirayeli. Ngexesha uSirayeli agugulisayo ediliza zonke izizwe isiyeKanani, afika wona enza i-partnership covenant nabo uba bazabasefa, bavumelana uba bazaba ngabahlobo abazulwa nabo. Kodwa ithi iBhayibhile uSawule lo ngenxa yezilo yokuthanda uThixo ethubeni wajikela isibhambatho esasikhona ngaphambili ngokwabulala. Xa wabulalayo loo nto yabangela uba izulu livala ibe yindlala. Na uThixo waphendula uDavide wathi le into ikwehlelayo ayinanto yakwenza nami, ayizuphendulwa ndini, ayizolungiswa ndini. Uyela kumaGibeonite uyofumana uba yintoni amele uba ngaba yenziwe ukuze mna ndinguThixo ndilungise kwelami icala. Sometimes kubakho izinto efuneka sizilungise kwicala lethu ukuze uThixo alungise kwicala lakhe. Sometimes singakwazi ukubeka ipressure kuThixo, kanti xa sinika ipressure kuThixo silibele ngexanduva esimele ulidlala. Ngoba kwicala lethu ukuthi izulu sometimes livuleke, kukhona indima bona kwicala efuneka uyenzile uyidlalile. Ithi iBhayibhile phela kumaGibeonite uDavide wafika wabuza khona, yintoni na endingayenza? Athi amaGibeonite, thina asifuni ukupanisha Israel ngale nto, kodwa sifuna indoda le ebangele ukuba sife sibe asikho si-exist. Le isi-eliminate-leyo sifuna endlini yayo ukhutshwa la madoda lesixhenxe, siwathathe siyowaxhoma emasangweni phambi kukaThixo, siwabulale 7. iBhayibhile ithi uDavide waya wafike kakhutshwa la madoda balwa, kwafikwa kwinyana kaSawule umzukulwana ogama linguJonathan linguMefiboshethi. Wathi kufika kuthathwa yena kuzona igama lakhe, wena uDavide wathi ungabathatha bonke kodwa nothi uMefiboshethi yena notatakhe. Ngexesha tshoyo utatakhe akasekho, igama lakhe linguJonathan, noSawule abasekho, but umnqophiso wenziwe yeza ngoba usamile. Noma abantu bawenzile lengasekho, kodwa umnqophiso wokusamile. Lo mnqophiso kuthi ngexesha apho ufuna ukuhlaselwa kufiwe kulendlu ufike uvala. Namhlanje ndizothi kuwe number 2, ikhona into ongayenza for the generations ezizayo. Uthi uSathane athi uyahlasela, lifike umnqophiso owenziwa nguwe xesha lakho. Ikhona inkawe egugulethu. Mefiboshethi igama liphumile, kufuneka ethonyiwe phakathi kwamadoda ayi-7. But xa kwenziwa loo nto kukho indoda enguDavide ene-history nale family, yakayijonga ilist yamagama, yathi 6 ngahamba kodwa lo wesixhenxe asivumi naye, ngoba umnqophiso phakathi kwam nalandlu umile. Umnqophisothi xa ngabe uThixo endincedile, ngoba wena usekho, xa nami imvula iletha kodwa wenza shobani yakho igadi iluhlaza. Ndizothi namhlanje njengoba bazele wena, ayikho iconfident abayenzayo, kodwa isimo ungasitshintsha wena namhlanje ngokuthi into sitshintshe. Uthi sewungekho ishiyeke impethima zawuyakha namhlanje iphumela kwizizukulwana abantwana bakho. Not Mefiboshethi.
zabanye babantu bemithandazo eyenziwa ngamaxhegwazana nge-R2 isezidala imixhegwazana ingakho kujikele enkonzweni ithatha i-R2 ithi umntana masekapha ndibekela yena ingathi liyadlala athi liyadlala lithi ndibekela yena unxile ungazi nendlela bahlatshwe abantu usinde wena kanti kukhona i-alpha nge-R2 kabisa igama lakho khona wakhiwa ichapazana lingena-status kodwa ngenona kukhutshwa lisasiyo mamoya. No education, no status, but bethandazayo imigca mibili athi Thixo kwela kapa egoli alibize igama lakho afike altarini abeke i-10 cent le nto namhlanje wena uxakwe kuyenza uphakanyiswe i-R2 wadinwa yiyo uthi usathana sethi yahlasela makahlulwe zi-alpha igama lakho elibizwe kuso. Mephibosheth iBhayibhile xa siya ngapha ngizokhawuleza bese sizithuletha zamushometha ixesha eliyi-1 iBhayibhile ithi kuchapter number 9 kwafika uDavide endlini kaJonathani wabuza akusekho nempunde na endlini kaSawule ndiyenzela inceba ngenxa yomnqophiso endandinawo noJonathani. Kukho izinto othi xa uzenza ibe ngathi uyadlala kanti impilo yazo inde. Kukho izinto ezawuzenza apha kanti le nto yenza apha iphelela apha na after 10 years izakulandela na after 10 years 15 years ezinye izinto ozenzayo uzenza ingathi uyadlala engathi uyadlala akudlalwa empilweni impilo ayidlali. Kukho abantu namhlanje abajongene nengxaki zomdlalo ezazalwa yimidlalo kanti kwaba serious. uJonathani iBhayibhile ithi unyana kaSawule uSawule ngexesha leke uDavide efuna ukumbulala ngenxa yesikhundla sobukumkani ngahlala phansi. uJonathani wayemane sindisa uDavide wathi apha sindiseni enze umnqophiso kuba bevana omnye bethandana wathi omnye unjengomntakwethu endenza umnqophiso nawe wobangaba yonke into utata nayiplota uyenza against wenza kuxelela bavana ngalo mnqophiso lowo. Na iBhayibhile ithi kwakhona imfazwe ekhona isiliwa kuSirayeli namaFilisti nama-Amaleki uSawule entabeni emfazweni wawa esiwa emfazweni wabulawa. Xa bulawa uSawule kwabulawa noJonathani ongunyana kaSawule. Xa gqiba uJonathani unyana kaSawule ithi iBhayibhile inene uMefiboshethi wayesemncinci ngoko umuntu oyegcina uMefiboshethi ithi wamthathela usana ebaleka naye ezama umsindisa kule mfazi khoyo but ithi kuchapter number 9 ebaleka naye waphoxuka wawa ekuweni kwakhe wephuka inyawo. Kaphuka inyawo wathathwa wayafihlwa eLodiba awukaze wenzakaliswe ngumuntu obengenazi intention zokwenzakalisa but ekuseva. Awukaze ulinyazwa ngumuntu obengenazo intentions zolimaza wena kodwa bemthwala ethi yakusindisa but endleleni akusigangali waphanguka. Namhlanje kungenzeka uba inhliziyo yakho yaphula ngumuntu ophandayo kodwa akusigangali.
umuntu okuthandayo. Yathanda. Futhi lento leyenza injongo zakhe ebecinga uba izawuphuma ibe nesiphumo esiright. But apha endleleni kwakhona isimo esimehlelayo esibangela uba aphoqule wena uyobethakala phansi uzifumane sowunesikhala esingapheliyo. Kukhona ukulinyazwa luthaba, but kukhona ukulinyazwa kumuntu osenhliziyweni ingezo intentions zakhe. But ulimale, ukulimala kupermanent, but ukulinyazwa luthando. Bakhona abalimalela ezandleni zomtshaba, but bakhona abalimalela ezandleni zabathandayo, but bangena njongo yoba balinyazwe ebesithi uyakuprotecta kanti le nto ayenzile umtsholi wayiphela. Amanxeba esinawo wafana. Amanxeba zonke esinazo asifani. Now we think of self. Already shadow divine. Now we figure David after years. We figure out David after many years. We figure living a sound. It was figure them up for you. It is a self. Bahambe kamatake. Enkundleni khona bemeza. Wathi sekhona empunde na. Namhlanje njengoba bezela ekugulethu nasenyanga zothi kapha uDisemba ngalaphela 2024. Ngifuthiwe bemezela kule ndawo. Asikusakho nampunde na. Endlini yakho wena andizawuyenza ikema akusekho nomnyoselayo. Ngelakasha bonke abantu baphudliwe balimele benzakale akusekho themba noma into zingabuya silunge. But ngifuthiwe buza akusekho. Anyone left in the house of Saul, endlini kaSaul, ukuze ndibenzele inceba ngenxa kaJonathani. Wathi uma ethi kwavela omnye wathi ukhona uMakiri osisicaka kodwa mabizwe yena wayesisicaka sikaSawuli. Ithi iBhayibheli wabizwa xa efikayo wabuza uDavide lizobuza uba akusekho noyedwa oshiyekileyo na abazalwane nikhona akusakhangelwa status anaso akhangelwa ntwanaso akunongathaba wenzakele kangakanani but incebe iyamlocata ithi noma isimo sakhe sinjani lento ayiqhubelelanga emandleni akhe lento iqhubelelanga kwi-covenant eyenziwayo asali covenant iphakamile izakulanda ungafundanga izakulanda uphelile izakulanda ulimele izakulanda ungena status awulanda uqhubelelanga emandleni akho yenziwa. Ikhona namhlanje ngathi amen. Yenziwa covenant kwamaxesha kwambe noThixo abofika xa uzayo ungathomekeki kwi-status sakho abuzawuthi Thixo kodwa ngayizamanga but ndisitakile nayo yonke into endiyaziyo ithiwa ngenxa ye-covenant ngenxa ye-covenant. Namhlanje nafike ndifuna uthetha ngaso but ndifuna ngee-patterns eziyi-2. Ithi iBhayibhile wathi uMakiri ukhona unyana kaJonathani but uselodiva wathi khamba ufeke inyawo kanti ndiyamfuthi afithethe ndiyibuzanga leyo so ndixela nento ndingasibuzanga ngayo ngamanye amagama uthi lo mntu ukhoyo useless akho nto inoqalwa ngaye akayazi uba uThixo uqala into ibingekho ibekhona ufuna indlela apho ibingekho ibekhona uThixo wathi kungekho nto ithi iBhayibhile kwakumnyama kusehlabathini wavela wathi phakathi akusathomile tuthi makubekho ukukhanya ithi iBhayibhile kwangona ukukhanya kwaqaphuka namhlanje kwinzodzomina yabantu bakho ndivuthixo esithi makubekho ukukhanya kwi-background yakekhoyo ndivuthixo esithi kwimpilo nazo zizawuvela kwinjwapho kungekho mbingelela likhona wathi mbona uThixo kwazi
ubizwa nguThixo to be a prophet, but indlu kaJeremiya umprofeti ayinawo umzila weprofeti ngababingeleli. uJeremiya naye ulindele uba uzawungena ezihlangwini abe kubingeleli, but wavela uThixo esithi ndenza into entsha, ndizawukhupha into engekhoyo kulikhoyo. So namhlanje kule background ingekhoyo, kule background ingekhoyo, nakwasi status ingekhoyo, uThixo kwazi ukuvula indlela elwandle, ukwazi ukunethisa imvula enhlalo. Wathe wakhulisa umthi kuyona, ehlala uyona baleka uThixo wafika mbeka Niniva, ithehlala uThixo wakhulisa umthi wakhula ngoku wasekhunzini. Uthi ngenyimini exoxa ephikisana noYobi, uYobi uphelelwa zinto zonke, uyabuza uThixo uthi Yobi, umuntu yeni material enziwa ngani esibelelweni? Ngawo amathambo, imaterial zamathambo. uYobi walaqaza wathi ungalinga uphikisane nami, ndinguThixo. NdinguThixo. Zonke namhlanje sinoThixo. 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 SinoThixo bazalwane. Asenamuntu sinoThixo. Sinomdali. Mdali, sinomdali. Athi ndingu-Alpha, ndingu-Omega, umdali. Athi ngisiqalo nesiphelo, the first and the last. Athi kungekho mna angikho ngikhoyo, zathu zibe khona zonke zakho ngami. Akathethi kwaThendumiso, athi imali iminyaka yapha-khoyo, ngoba ukuze kubekho iminyaka kufuneka kubekho ixesha yapha-khoyo akho xesha uphila kunaphakade kanaphakade. Na ithi iBhayibhile xa fika apha kodwa kuThixo makamlande, makamthini na impilo kaJonathan, sorry kaMefiboshethi iyekile ngoba ukuqhubekeka kuDavide, iqhubekeka kuThixo othunywa kuDavide. Ngoba between uDavide nedestiny kaMefiboshethi ukuThixo, and if uThixo uthatha ixesha yofika udileya uMefiboshethi, iphumile isamona ezulwini, kodwa uMefiboshethi isizini yakhe ifikile, but phakathi kwesizini yakhe naye kukho uThixo. uThixo umele indoda ethunyiweyo. Kunamavila amadoda aniziweyo namhlanje, ningalibali uba kukho uMefiboshethi ekudala bethandaza, andinithandaza yandinisa iphela lixesha, because uThixo kade phakathi. Umele umpostoli, umele umvangeli, umele umfundisi, umele iprofeti, umele revivalist, umuntu azawuphakamisa intentame, kanti abisa le ntente kuyimisela odipha, phakathi elodipha kunendoda efe inyawo, but efikela ixesha layo. Ndizwathi ungenze uba ixesha lakho lifikile, but phakathi kwakho nasizini yakho uThixo usalibele kudlala, uThixo usalibele zindaba, uThixo uMefiboshethi bayafuneka bodwe, namafinyawa bayafuneka bodwe, nabangena-status ibhodwe libalindile, nabangena-background ibhodwe libalindile. Isonto kuThixo. Uthi uThixo ufe inyawo, uthi uThixo mthwale. Uthixo lo muntu ufuna uyanuka, kuthiwa Thixo mthwale izulu. Ubizo ayonto yabantu aba-weak. They definitely were strong emotional, because lo Mefiboshethi
uselistini yabantu behleba wena. But nakufika ixesha lakhe ithi COVID yabomthwala njengomthwele lapha emqolo ukho safe sikhona into azithethayo nanjengomthwele awukho safe nakamila ukwazi umjonga ngenxa yezinto zashiya kodwa ungayilibali iposition yakho ukuthi awungomuntu nje uMakhiri Mthwale ngathi awazini. Mthwale ngathi awazini. Mthwale ngathi awubona nganto. Mthwale i-calling inika amandla omthwala. Ngoba emizweni kukhona abangathwalekiyo, kukhona abanganyamezelekiyo, but ngenxa ye-calling nokwazi amandla omswala. Kabuza umelo lokho ingabe uyathwaleka na? Befundisi ningabagxothi nibathwala. Ningabagxothi nibathwala. Bathwala abanye bathwaleki but bathwala. Bathwala ningabagxothi ningabathuki nibathwala. Bathwala. Usu understand assignment yakho. Understand assignment yakho. Ukuthi mntanami uba bengimuntu ngenginamthwala ngimthwalise. Lubizo. Because bathwaliswe lubizo. Because bathwaliswe asinawo amandla bathwala but lubizo. Hey! Bathwaliswe. Lubizo lephethe kakhulu but sibathwele. Because bayafuna photwe. Because abo sesilungile. Zokucela namhlanje lebiza kudala ikhandazele. Ungathi ayivuthiwe ngoku. But ingxaki ayisekho ukutsiba. Uphuthiba. So yes. Ufuna ukutsiba. The Bible wesa nayo. I'm cutting it short. Wamthwala wesa? Wesa tlefika phakathi Davide. Wathi Davide. Namhlanje wamnika history angayaziyo. Wathi utata yakho ndandilethwa nguyihlo mkhulu. Niki history. Ndalekwa nguyihlo mkhulu ngekhe. Bekusupposed to be bitter and angry. Ngenxa yento enziwe yihlo ozalwa kuyo. Yabulawa emfazweni ileka mna. Ifamily yakho yayiluchaba lwami. Ngekho. But inceba kaThixo yangifihla. But into I understand here, you don't think on the too much in your child. Everybody fell on the pit and the fell out. The fell out particularly. The doctor said it was shaking, it was sound. God on the yellow. The fell out particularly. This was all I was singing and I was shaking. This was on the issue. This was on the issue. When you're supposed to be angry, who was because now you said, come with the love. Mephibosheth I understand. Uyaza kuyidibanisa yonke lento